စကစ စစ်ကောင်စီကနေပြီးတော့ ညောင်လည်မင်းတိုင်းရွာကို မီးရှို့သွားတာပါ။ ဘုရားတွေလည်း မီးရှို့သွားတာပါ။ ဒါ ဘုရားဓမ္မာရုံတွေမှာဆိုရင် ဟိုမီးလောင် တောင်သူတွေရှိတဲ့ ရွာထဲဓမ္မာရုံဘုရားကိုလည်း မီးရှို့သွားတာပါ။ ထီးတော်လည်း မှိုင်းဆွဲသွားပါတယ်။ Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mor muhtaram bái, añí bála así buli acá gorí. Zedún bái inde boti hóbor abo tulle, khasatan mastor bái inde buzái diyo, tarjuma wagaira gorí diyo. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair de mor bái. Yar baade yián dukkán 45 second ekkán video clip. AOD Time hoóde Borma zubanor AOD Time media ttú hóbor gán uiththé. Yián honó Arkanor hóbor no, Rohingyar hóbor no. Tar baade yián tuli dóre de asé kessú nizor koumore buzáibolla buli sar mor bái, kessú ulla sida goródde Rohingyar bútore kessú bái ókkol asé de ítara buzíbolla buli e hóbor gán tuillón de mor bái. Yián buzái dibar agottú bái endilla dui sair hotá hom. Arkanor zominor uore Rohingya hoóde koum ibáre de asé Buddhist ókkole, zetorilla Buddhist ókkol asé, bekkúne mili zuli ore de asé, uggúa koumor hókumot óite public óite bekkúne mili zuli genocide goijjé, iín oinno oinno zagar maze genocide goijjé, duniyar maze añára onora bekkúne dekkí. Endilla bura halot, endilla bura torika loi Rohingyare goijjé de endilla genocide, endilla bura torika loi ere honikka goijjé de nai. Rohingyare zendilla gorí genocide goijjé kiyólla, Rohingyare komzur faiyóre, Rohingyar hátor maze kessú no tónor zoriya, Rohingyare tara endilla gorí zulum gorí faijjé de, ítarar mon mani zulum. Ar Rohingyare genocide goríbar hókum diyé de Min Aung Hlaing. Íte endilla bábe hókum diyé, onora bekkúne fúinno, mone zendilla hoó hendilla goró. En hoiyóre de asé hókum diyé, hókum diyé de yián, ze zar uore zare hókum diyé, ze zimmadar asé militaryr Buddhist, íte nizor muke hoiyé de onora fúinno. Buijjó né? Tóile Rohingyare tara bekkúne mili zuli ore de asé mone hoó de endilla mon mani zulum goijjé Arkanor zominor uore. Rohingya to kessú no accíl, Rohingya de asé uggúa komzur koum lottáiyore tara de asé zulum goijjé añára musolman hísabe. Aijja só, Allah subhanahu wa taala asmani gozob hítarar uore nazil gorí diyé, aijja fura bosór military anating gorí baade loti ham ín cúru óiye de, Arkan baade oinno oinno elakar maze. Buijjó né mor bái? Tóile ei 45 second video clip yián só, Zegainai hoóde Rengun elakar, Rengunor uore tokriban Zegainai elakar óibo, cóoror nam óiye de Miyau Miyu. Miyau hoóde ekkán cóoror nam. Yiánor maze military ókkole farar maze mariyóre de asé goliyóre cótor uore gór fura di félaiye. Gura fara fura di félaiye. Kiyang foijjonto fura di félaiye de military ókkole só ya. Ítarar Buddhistor kiyang. Zadi to fura di félaiye de. Eçé mate de íte hoór, ei Min Aung Hlaing tui añárar dórmor uddá soga goijjós de. En hoiyóre hoór de. Buijjó né mor bái? Cótor uore fara di fura di félaiye. Ar military ókkole gór goliyóre de asé zinis fottor sasa mana zin faiyé hín dahati gorí niyó zendilla Rohingyare goijjíl. Hín de asé age to bekkín añçai niyó. Loi zai baade gura fara fura di félaiye. Héndilla fara ekkán no, tinnán fara. Goto 21 tarík óite aijja foijjonto tinnán fara fura di félaiye. Yar age to bout beca beci fura di. Yar baade yó KNPN elaka maze, KNPN hoóde Thailandor border ot. Thailandor border maze goto hailla no foru PDF ókkole de asé gura military gáñthire mari. Deikkó falla onora. Sasa mana ókkol zedún accíl bekkún tara faiyé. Military ókkole zaibolla, uikká zaibolla, uikká decór uzu zaibolla zaga no fa. Border hañsé duwa, Thailand uzu goillói. 13 zone 12 zon military, tin zone naki fañs zon bota hoiyé, mani kuli. Ikká aibolla tara rasta no fade, daiyóre uikká giyé de gáñthittu. Gura gáñthi tara kobza gorí. Buijjó né? Hóbor moi uçí aiccé, onora deikkó goto hailla. Tóile endilla Rengun elakar zaga bor zaga, KNPN e, KCNPN e, endilla de asé Zegainai elakar, endilla CNPN e, eçe eçe de asé, kutta mara fán maredde. Kutta mara fán, rasta gáñçe mari mari military ókkole félai raikké de bái, buijjó né? Tóile iín asmani gozob. Allah subhanahu wa taala ei Buddhist ókkolor uore aní félai diyé, aijja eddin no. Gura bosór bosór soledde, muúmikká iín ho bosór sole na, Allahu alam. Buijjó né? Tóile iín mor báiyain nizor koumoré kessú buzáibolla buli hóbor iín tula foredde, honó iín Arkanor zominor hóbor no, Rohingyar hóbor no. Kissú Rohingya koum ókkol. Nizor hodún koume de asé, nizor koumoré zulúm goijjé dé, yíanor uore de asé, tará moidanor maze lamiyóre, átiyar dóriyóre de asé, e Buddhist ókkol hári loi de hók loibálla de, zulúm goijjé dé zulúmor bodola loibálla. Allah de Allar nobi hoiyé dé torika loiyóre de asé, Arkanor zominor maze fight gorédde, jihad, juddo jihad gorédde, ítarar kissú hélaf abas tulódde hoógguá manúic Rohingyar bútore. Híine buzíbolla, ó báiyain, buzíyore buzónor maze aiyó, íin saiyóre buzónor maze aiyó. Onor de aññí zindigi bór saitam no faitam, ham íin goríyore. Koume koume bazai di, duniyai yó bazai di no fare. Íin Allar fáisala. Íin asmani gozob Allah ítarar uore aní félai diyé de. Rohingyare komzor faiyóre tuáñra zulúm goijjó. Aijja tuáñrar uore zulúm, aijja musolot gorí diyé. Hítare hoóde. Ziíne Rohingyare zulúm goijjé, hoóde zalem hítare, ítarar uore musolot gorí diyé. Ziíne zulúm Min Aung Hlaingor hókum loiyóre goijjíl Rohingyare, hoóde hínor uore, ziíne di goráil hínor uore de asé. Allaye asmani gozob. Íin Allaye fare de, honikka no fare mor bái. Ehón óile buzónor maze aiyó na. Hókkor sáñt do, moidanor maze lamiyóre fight gorá sára, tolan gorá sára, kiccú no óibo. Siyasot hoóde ziníc aññí hondilla hoói fara né? Ar zonottú zaiyóre doroza baijje baijjere, ítara ekkán eén gorá, añára ekkán eén gossá naiya, baolle, maare, bazire, boddare, eén gorí íte zeddúr deddúr faibo de. Héndilla siyasot hoóde héndilla. Lekin moidanor maze lam giyóre, ehón zolodde mousum ibá, zomana ibá, zar dhuwá bol, hotá yó ítar solede bái. Buzóne, power ítattú asé de. Duniya bor, duniya bekkúle sók faraisó. Buzóne, azonottú buzóle no fore, ehón net onor hátor maze, mobile phone, smartphone hoó de ibá. Ibá fura duniya de onor hátor maze. Onore ar zonottú buzái diya no fore. Hodún hóbor asé buzái diya fore. Ar hodún hóbor no buzíle yó video clip saile buzí fare. Ehón ebbere asan. Technology zomana. Digital zomana, mor bái, buzóne? Buzíte ebbere asan. Ehón óile ekkán buzónor maze aiyó. Íin saiyóre ziyó buzónor maze no aiyó de mor bái, táile, wallare, wallahi lazim onorare ar buzóni nai. Buzóne? Arekkán hotá aññí akéri hotá hoói di. Ze báiyain de juddo jihad gorédde moidanor maze lamiyóre ítarar hélaf zor, moidani ókkolor hókkor jomator hélaf zor de báiyain. Onora nize baze lamiyóre de ham goríballa onora nosib no goré. Lekin no goillé yó onora ekkán ham bazi, ekkán hamottú bazi táikko. Táki gunáttu bazi táibe. Moidanor maze lamiyóre Allah de Allar nobi hoiyé de hók, mani torikar uore lamiyóre ham gorédde, ítarar hélaf no goijjó. Allaye onorare gunáttu bazi táibolla ekkán demak yián onorare mui ehsas gorí diyum de. Ítarar hélaf no zaiyó. One nize baze lamiyóre ham no goillé yó, nize baze lamiyóre ham gorédde nizor, mani tonzim, hókkor jomat, íbar hélaf no zaiyó. Táki Allaye onorare gunáttu basai rakíbo. Nize sáñt di no faillé yó, buraile no goijjó. Buzóne? En hoómot de. Allaye onorare hedayet gorók. Íin saile onorare Allaye hedayet, yani hedayet gorók. Hókkor uore aibálla. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.